Bienvenue dans le monde des petits rêveurs. Vous êtes prêts pour une nouvelle histoire? Les jumeaux et la cité perdue. Le grenier de la maison sentait la poussière et les vieux livres. Logan fouillait dans un vieux coffre en bois, tandis que Milan observait les toiles d'araignée avec une moue méfiante. « Regarde, Milan, j'ai trouvé un tube en cuivre !» s'exclama Logan. Milan soupira, mais il s'approcha tout de même. Quand Logan déroula le parchemin, les deux garçons furent éblouis. La carte s'illumina d'une douce lumière dorée. « Tu crois que c'est une carte au trésor ?» murmura Milan. Logan hocha la tête, les yeux brillants. La carte montrait une jungle, un labyrinthe, et au centre, une cité mystérieuse. Le cœur des jumeaux battait à l'unisson. L'aventure les attendait. Ils échangèrent un regard complice, celui qu'ils avaient toujours eu dans leur bêtise d'enfant. Pour la première fois, ce regard leur promettait un secret bien plus grand. Les planches du grenier craquaient sous leurs pas, comme si la maison elle-même retenait son souffle devant ce qu'ils allaient découvrir. Le lendemain matin, les deux frères étaient déjà prêts. Sac à dos sur les épaules, gourde bien pleine, lampe de poche et biscuits glissés à la hâte. « Nox vient avec nous !» annonça Logan en appelant leur chien, un grand labrador noir qui remua la queue avec énergie. La carte brillait à chaque fois qu'ils la tenaient ensemble, comme si elle ne voulait obéir qu'aux deux frères réunis. Après une longue marche, ils atteignirent les collines derrière leur village. Là, un passage étroit s'ouvrait sur une forêt luxuriante qu'ils n'avaient jamais explorée. Milan serra l'épaule de son frère. « Cette fois, on fait équipe, d'accord? Pas de bêtises sans moi. » Le souffle du vent dans les arbres ressemblait presque à des murmures qui les encourageaient. Ils sentaient déjà que ce voyage allait changer quelque chose en eux. Le chien aboya joyeusement, comme pour jurer qu'il serait leur troisième compagnon de route dans cette aventure. La jungle était vivante. Des cris d'oiseaux résonnaient, des feuilles bougeaient mystérieusement, et le sol était recouvert de racines tordues. Logan, toujours impatient, sauta sur un vieux tronc gravé de symboles. « Regarde, des dessins !» Milan fronça les sourcils. « On dirait un code. Si on appuie sur les bonnes pierres, peut-être qu'un passage s'ouvre. » Ils essayèrent ensemble, et soudain, une partie du sol se souleva, révélant un petit escalier. Plus loin, un pont de lianes grinçait au-dessus d'une rivière agitée. Logan fonça, Milan hésita. Mais Logan lui tendit la main, et grâce à leur union, ils traversèrent sans tomber. Leurs pas résonnaient dans la jungle comme une promesse. Chaque obstacle les rapprochait un peu plus. La carte brillait davantage, comme fiers d'eux. Des papillons aux ailes irisées volaient autour d'eux, comme s'ils guidaient leur chemin vers la suite du mystère. Alors qu'ils reprenaient leur souffle, un éclat de plumes bleues surgit des branches. Un perroquet gigantesque aux yeux brillants se posa devant eux. « Azul! Voilà mon nom !» lança l'oiseau d'une voix claire. Milan recula d'un pas. « Il parle !» Logan éclata de rire. « Trop génial! Un perroquet magique !» Azul les fixa avec sérieux. « Pour entrer dans la cité perdue, vous devrez prouver que vous êtes unis. Sans entraide, pas de passage. » Son regard intense semblait lire dans leur cœur. Pour la première fois, Logan et Milan sentirent que leur fraternité allait être mise à l'épreuve. Une brise soudaine fit danser les plumes d'Azul, et son aura brillait comme s'il portait en lui un fragment de la cité. Guidés par Azul, les jumeaux atteignirent une grande arche de pierre couverte de mousse. Au-delà, un labyrinthe sombre les attendait. Milan alluma sa lampe de poche. « Reste près de moi. » Les murs semblaient bouger. Des illusions faisaient apparaître de faux chemins, et leur propre voix résonnait étrangement. Logan faillit se perdre en courant, mais Milan le rattrapa par le bras.
pas sans toi, petit frère, dit Milan. En se tenant la main, ils franchirent le labyrinthe. La lumière de la sortie les enveloppa comme une promesse. Chaque pas franchi ensemble effaçait leurs disputes passées. Ils sentaient que ce lien-là, rien ne pourrait le briser. Leurs ombres projetées contre les parois se confondaient, comme si elles ne formaient plus qu'une seule silhouette. Une cascade tombait devant eux, scintillante comme un rideau d'argent. Lorsqu'ils passèrent derrière, leurs yeux s'écarquillèrent. Une cité immense s'étendait, envahie par les plantes, mais splendide. Statues de cristal, fontaines aux eaux lumineuses, fresques anciennes qui semblaient s'animer. Logan resta bouche bée. « C'est magnifique !» Milan sourit, le cœur gonflé de fierté. Ensemble, ils avaient découvert un secret oublié depuis des siècles. Un silence sacré les enveloppait, comme si la cité elle-même les accueillait. Ils savaient qu'ils étaient les premiers à la voir depuis longtemps. Les ruines semblaient palpiter, comme si elles se souvenaient enfin de ce qu'était la présence humaine. Au centre de la cité reposait une couronne de lumière posée sur un autel. Azul s'approcha et parla d'une voix grave. « Celui qui porte la couronne peut choisir, richesse éternelle ou sagesse infinie. » Logan tendit la main, fasciné par l'or qui miroitait, mais Milan la retint doucement. « Tu sais, Logan, ça ne vaut rien si je ne suis pas là pour le partager avec toi. Ce qui compte, c'est nous. » Les yeux de Logan s'adoucirent. Les frères posèrent ensemble leurs mains sur la couronne qui s'illumina d'un éclat chaud. Azul les félicita. « Vous avez choisi l'union. Voilà le vrai trésor. » Autour d'eux, les fresques s'animèrent, montrant des familles soudées, des frères et sœurs riant ensemble. Leurs propres visages semblaient s'y refléter. La cité vibrait doucement, comme pour remercier les jumeaux d'avoir choisi le lien du cœur. Au moment où ils quittèrent la cité, tout sembla s'endormir derrière eux. Mais dans leur sac, ils trouvèrent un livre magique contenant l'histoire de la cité perdue. Logan tapota l'épaule de son frère. « Bon, d'accord, tu avais raison. Le meilleur trésor, c'est d'avoir un frère comme toi. » Milan sourit. « Et moi, je suis fière d'avoir un frère qui ose rêver. » De retour au village, ils ne gardèrent pas leur secret pour eux. Ils le partagèrent avec leur famille. Car désormais, ils savaient que le plus beau des trésors n'était pas caché dans une cité oubliée, mais bien dans les liens qui les unissaient. Et ce soir-là, en s'endormant, ils jurèrent que plus jamais aucune querelle ne serait plus forte que leur fraternité. La lune éclairait leurs visages paisibles, comme un sceau brillant posé sur leurs promesses éternelles. Bonne nuit, mes petits rêveurs. Merci d'avoir rêvé avec nous. À très vite pour une autre aventure et abonne-toi pour ne rien manquer.